Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Tanda on deho kamu ma hamulia uniguarna marmulia ma bahe kamu puji-pujian na haleluya. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, polan alani asini roham sabindo ubayan na tarbahe kami marpungu di jolom, marsadani roha martangi ak tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehonommu do na pinangido na sida. Ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangi homma pangiduan nami, leoma na tau hangoluan nami, leoma dihami salileng dia sianganon, parbinoto at dihasitong ammi, doho dihangoluan salileng leleng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangi kamu ma patik ni debata, ima patik pawato doho lapatan na. Patik pawaton, ingot hamu ma babadiahon ari minggu, dina onomari ma ulahamu nasa si ulamu, alai anggo ari papituhoni, ari pariadan ni Jehovah debatam doi, sang jadi ho mangula anggo dina sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisin di hutan di halak pe na magibati hutam. Ai dina onom ari do ditoppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubayan na dipasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ia do lapatan ni odo iko di habiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tuis rohatta diajar nasian hatani debata iko badiado hatani debata di rohatta jala iko ringkas rohatta tumangihon dohot mangguruhon imasahakna atong rak mangidogugu mahita siat tuhatta lao mangulahor nahobar tu patik nai ale Tuhan debata
sai pergugui mahami, mangulahon nahobar tu patimi. Amin. Tapa uduk marohata atau pokoti madusata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu nasu hatu dosan jala amanami. Uju hami do guar muna badiai ala na tergugut hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalanake hesian namate. Nama naik tu bonagi jang doho mangodi hok kami. Asi roham di hami. Saya patok tong ma di hami roha hamalate otuho. Oto di parbadia. Pangapul di namar sak roha. Pamalum masalhu na bernit binahan di dosa nami. Roma ho mangengani hami. Asa marlas ni roha kami mangulahon lomo ni roham. Odo parhitean ni nasa asi ni roha. Saya unak tulak kami. Saya tangi ho mahami ho ali debata ama anak dohoto di parbadia. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Tongon sitong na mangulua uninna Tuhan Jehovah. Tung nasolomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulat ni parjahati tumadikot dalanna. Asa mangulu ibana. Asa ngapom ma di debata na digijang. Amin.
Najahama turpu epistel di Menggutta Sadarion, di mana nenek sian pesalemen 20 lalu ayat sada dohot 2 najahama marsika soring dan apa 2 horapitan non. Edde sian sidapit. Tuhodo au jojo ale Jahoba partano batu aku. Unak sesipo manudaliau. Asa unang au molutung lausipo manudaliau. Doson hala akana manuluk tanoman. Sai tangi homa suarani soba-sobaku, molo mengangguhi au tuho, molo hupa herbak tangaku tubilu ni habadiang. Ima sahatna, martua doakan atau mangihon hatani debata, jalana upe opsa. Amin. Tidakon maha porseau tai, tongon nahina tidakon nidongata saha porseau disadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na sohatu dosan, na tumopa langi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon nisi Maria, na gabe-gabean siato di porbadia, adorang soha bubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubana toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pai mamula sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di porbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogo daging ni halak na mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin.
Dikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 5 Mei 2024. Pertanyaan Wik, Rabu 8 Mei 2024 pukul 10 siawib, Sada, Wik Rawasari Cempaka Putih, Ibagasni keluarga Nyonya F. Panjaitan Boru Siagian, Jalan Sumur Batu Raya, Blok A3 nomor 4, Cempaka Putih, Jakarta Pusat. 2. Wik Utan Kayu, Kayu Manis, Ibagasni keluarga ABL Tobing, Boru Silalahi, Jalan Lapangan Ros 2 nomor Sia A Tebet, tempat pertanyaan di Gedung Timotius. Padidion Nabadia, Minggu Sadarion 5 Mei 2024, di Parmingguon pukul 10 yip, di Patupado Padidion Nabadia Tudak Danak, Torop Nidak Danak nama Jalo Padidion Nabadiai, Onom Halak, Opak Bawa 2 Parupuan. Pelantikan fungsionaris Dewan dan Seksi, Minggu Sadarion 5 Mei 2024 di Parmingguon pukul 10 di Patupado pelantikan fungsionaris Dewan periode 2024-2020 lalu, dohot pengurus seksi, pendamping remaja, pra-remaja periode 2024-2026 HKBP Rawamangun. Pesta Arihana Naik ni Tuhan Yesus Kristus, Kamis Mei 2024 ima parningotan di Arihana Naik ni Tuhan Yesus Kristus. Di Patu Parwiatado pertanyaan di Garejata Songon Nasomal ima pukul 6, pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10 tolu pulu, dohot pukul 10 siawib. Sude ruas ni Huriata asa madohoti pertanyaan ini. Ramah Tama Pengurus HKBP Rawamangun, Jumat 10 Mei 2024 pukul 10 pituip, maringanan di gereja di Patupado Ramah Tama Pengurus Imaj Fungsionaris Dewan Dohot Seksi HKBP Rawamangun na baru nilantik dohot pengurus Dewan Dohot Seksi Nasalpu Pinangido sudah pengurus na baru dohot naliling asaro madohoti Ramah Tamai. Kunjungan gerejawi Minggu 12 Mei 2024 paduan suara gabungan HKBP Kamal Raya niuluhon ni Pandita Tupal Samuel Sitlitonga STH ro kunjungan tu garejata. Di kunjungan ini pinatupado penggalangan dana laho tu pembangunan gereja. Tadukung ma pembangunan gerejai marhite basar kopi dohot kotak pengumpulan dana na pinatupani di pitu garejata. Parheheon sekolah minggu, penutupan parheheon sekolah minggu HKBP Rawamangun di Patupa hari Minggu 26 Mei 2024 di hari sipul parminggu pukul 10 tolu dohot pukul 10 tolu pulu di Patupado konser mini anak sekolah minggu. Sude akayana kota sekolah minggu rap dohot akana torasna asa dohot berpartisipasi di kegiatan parheheon sekolah minggu tahunon. Informasi Boy Masian Guru sekolah minggu Nabi. Donor darah HKBP Rawamangun atau PMI naing Patupa dohot donor darah hari Minggu 12 Mei pukul 10.30 di ruang Timotius dohot Lukas dohot syarat Boy Madijaha di Harotas Tikting. Penerimaan pelajar sidi khusus dipuka gereja tado pangajarion katekisasi khusus dohot hatot tuan Boy dijaha di Harotas Tikting
Formulir boy dibuat di kantor sekretariat gereja Ganup Arikarejo. Pendaftaran ditutup Minggu 10 Mei 2024. Jala mula atama persiajaran Sabtu 20 Mei 2024. Penerimaan mahasiswa baru STT HKBP Pematang Siantar. Sekolah Tinggi Teologi Huria Kristen Batak Protestan atau STT HKBP Pematang Siantar membuka pendaftaran mahasiswa baru. Pendaftaran dibuka mulai tanggal 22 April 1 Juni 2024. Ujian seleksi tanggal 10 sada 1 21 Juni. Keterangan boy madibereng di web HKBP Rawamangun. Tikting namar bogas, tiktik parjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Rosi Saor Gabetua Siregar, ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong Tangerang. Anak niamata Esai Siregar Sormin, tubuh inata Marsaulina Burusitiu, Dohot Orwana Santi Maria Farantina Borusi lain, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Hutan Kayu Kayu Manis, Boru niamata PB Hatuguan Silain SH, tubuh ni inata Agustina Boru Pardede. Pamasumasuan hari Sabtu 18 Mei 2024 pukul siawib di gereja HKBP Resort Rawamangun Jakarta. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma David Erikson Batubara, ruas ni HKBP Resort Perumnas Tangerang, anak niamata Situa Jusni Batubara, tubuh ni inata Ermawati Borugultom, Dohot Orwana Grace Metria Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Penggilingan, Boru niamata Pendeta Satahi Maruli Panjaitan STH, tubuh ninata Jungjung Tekstina Boru Hutagaol, pamasumasuon hari Sabtu 11 Mei 2024 di gereja HKBP Resort Perumnas Tangerang. 2. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Ando Patuan Sianipar, ruas ni HKBP Resort Serpong Tangerang, anak niamata Perlindungan Siani Pernahinan, tubuh ni inata Betty Paudur Boru Sasoit, Dohot Orwana Patricia Giovanni Boru Tarihoran, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Pulau Mas Kampung Baru, Boru ni amata Firma Parulian Tarihoran, tubuh ni inata Reinhard Florida Boru Simanukali. Pamasumasuan hari Sabtu 11 Mei 2024 di gereja HKBP Resort Rawamangun Jakarta. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsaripion nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di julun itu hatta. Namoding. Nadiari Rabu sada Mei 2024 nunga jumolo moding sahalak ina Demas Boru Panjaitan umur 77 tahun tinading ni amata Bahara Hutahayan Nahinan, alamat Jalan Keramat Aris RT 4 RW Tolu nomor sada Bambu Apus Jakarta Timur Wik Penggilingan. Kemudian hari Jumat 3 Mei 2024 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulian di keluarga natina dikon. Pelian dohot aka udut ni boa-boa tajahama di haratas tikting nau pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta paen sangap di guarna. Songoni matikting di huriata minggu sadarion. Mauliate.
damai ni debatana semurung sian saluhu naroha. Ima mangramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Udian itu hatta dihamuak kadamang dainang taha angginang pinaribo pe nadong di bagas di joron itu hatta di manugoton nang menonton secara live streaming. Aten bata naneng marsaringar tunggolutta di bagasan minggutta minggu rogate sadarion imana nenet sian evangelium Matius hidup itu mamukkamai sian ayat sada sahat ayat na pasapuluh sada. Tono mahatane bata ujaha matuhita salhuna. Unang hamu manguhumuhumi asa unang hona uhupamu. Ay panghumamunaido siumotono tuhamu parsohatam munaido si suatonoton tuhamu. Ahama pola pabereng-bereng ommu silbak-silbak na di mata ni dongammu. Iya na satiang na di matami dang diatoiho. Tungpatu madohonommu tudongammi. Ua hupa majolo silbak-silbaki siam matami. Hape nasatiang do di matami. Eho pangaci jumolo maupat tiangi siam matami. Dungpei asa pikiranmu manang beha pangupakmu di silbak-silbak na di mata ni dongammi. Unang leon hamu arta nabadia itu akka jurangga. Jala unang ma danggurhon hamu muti hamuna tujolon akka babi. Sotung diluluti doho pakna. Laos humusor manarosoy hamu. Pangido hamu ma say na leonon na do to hamu. Luluy hamu ma say na jupangat do hamu. Tuktuhi hamu ma say na ukapon na do di hamu. Ay say na majalo do nasa na mangido. Say na jupangat do na mangaluluy. Say na ukapot do di na manuktuhi. Ay isa siyan hamu jolma na mangaleho batu tu anakna molodah di pangido. Manang na ulo mangalehon ulok molodekke di pangido. Gari hamu akapar jahat huboto mangaleho basa-basa na denggan tu anak komuna. Lam amamuna na di banua gijangima solehonon na arta na denggan di namangido tu ibana di sido sahakna. Di hamak kadamang dainang na pirawir bot saluhutna na pungudison jamitat tadi bagasan minggu sadarion di minggu rogate sotong pola muruk kamwak kamanginangan non alas ona karas du jamito jala udang pola itu dudungan na ate tu sadon du jamite pas tu sadde orang pola songoni itu dubema dirina ngasomalnya jamito di hita saluhuna alai ikon terus demar saringar nang dingolutta asa tahilala jala adong asadong akka naboy paubahon akka dirita tujulano dang namat do akka manginang jamito tu sudut no posomon tu sudut no tumurang pola ninna tu sudero hitaon bahkan tu parjamita be perlu do jamita songono alani dah kadamang dainang haang ginang pinaribo pe minggutta minggu sadarion ima minggu rogate
temata saya nama jalo do nasa nama ngido. Adong dua hal na perlu si bahasa honot tadi bagasan turpukta sadarion. Jala macai berkesinambungan do. Imana parjolo taringot tuaka pangulauta marhite satabi pamangata. Napaduahon pangulauta marhite rohatta. Jadi sasitongna na niojar ni roha do ropak katayon. Akka manginang. Jadi ngadong madokon halak kataku di tangadong. Jadi ahan atarojar ni roham baido hata honom. Jala ido arong hubungan di daduon. Oddo nanang dohonon diturpukta di bagasat kita sadarion. Ketika Yesus memberikan si paingot, memberikan nasihat, bahkan paingoton akka halak Farisi, doh talak saduki, si boto surat. Jala patol hason itu akka sisianna, asau boto nasida. Aharos asitongna parnguluat tadi portibion, hajong-jongan di parnguluat tadi portibion. Molo hatan di bata madokko di Matius 5, gabe sira doho panodang mahamu. Jalarong do hubungan di Matius 5 do Matius 7 karena ini adalah salah satu khotbah Yesus di bukit. Jamitan ni Yesus do didolok lau paingoton molo gabe sodang molo do gabe sira hita di portibion berarti ko si buah pasu-pasu mahita. Dan gabe hasosogo hita. Alay gabe sialo mohon ni rohani halak mahita. Tarlu mobi halo mohon ni rohani Tuhani. Karena terang memberikan kepenjelasan jala sira garam memberikan banyak manfaat dan fungsinya bagi orang lain. Ido nang dahonon ni Yesus akamanginang di bagasan jamitata di minggu rogateon di paingo Yesus akasi boto surati asa unang holang madok ali mangulahodang. Ay molo madok tutu mau rado ate kamanginang. Alay na mangulahod do na maol. Yesus mengatakan kepada para ahli-ahli Taurat Farisi supaya ketika mereka benar-benar memahami isi Alkitab dengan baik, memahami firman Tuhan dengan baik, itu bukan hanya tersurat, bukan hanya terlihat, tetapi kuboy tersirat marang tarulaho di bawah sang nguluta. Ay unang salah ita kamanginang, dakku to manang nasalah duau. Ay gulang do halak ringgas marminggu, ali ringgas marbaday. Ido. Sanga do tikini arong anekdot tik kita usia puluh tolu perbedaan bola di HKBP. Tengok beda kamanginang ate. Na pola pocah HKBP. Sampai arong do anek do dokon, unek sok boleh isak kalahi di luar berbeda, unek sok berbeda bah di gereja mau berbedain, sampai songo di dokon, ala di perbedaan on, ala di pocahnya HKBP on. Serang do tabu mengeluli perbedaan di Huria. Ngerti? Serang do tabu mengeluli yakka, nasudingkan di Huria. HP doko Yesus mari terpuk naon ketika kita bisa memahami firman Tuhan, ketika kita katanya yang lebih tahu firman Tuhan, seharusnya kita harus menjadi garam dan terang, bukan sebaliknya. Ayang do jolma setengah dewa, perasaan setengah dewa kamanginang, perasaan sok suci, sok hebat. Do dumenggan, itu. Ada dak terbukti. Makanya kaning dok Yesus tunasida, to kasih oto surati, do to kahumaliangna, idok nak kaning unang mahamu, manguhumuhumi. Jangan menjadi hakim. Kira song parbola,
ala talu di Indonesia sian apa? Iya. 02 teh. Nangadong Indonesia. Apa juga ri mana suruh pemain na, mana pak peteng atu sih. Ade. Alai mau kritik na luar biasa do. Utung-utung masang na TikTok ala talu mana, la itu parhot TV na las putar. Itu kamangina. Kosono dotto. Jadi bolo tiki uju dada na kau manoton tinju ma bapakku. Silis pikal. Di TVRI dope. Ai alam rabatri dope TV nami, dang merlistri dope. Jadi holang hal-hal tertentu do boy tonton suatu kabis batri non. Dia bola manot to bapak kod ribut do mana. Tobar. Oh nina. Al balatalu dang jago hoinna. Apa mana perak ka mamukul hamin ang gosada mulai saat naubo to. Ate. Ina dokon turpuk taon. Bahasa dokon menghuhumi karena penghukuman itu menghakimi itu hal yang negatif kecuali menasehati dan menegur. Tapi dah nak kamangina. Boleh dokon menghuhumi saya rana standarna naingulah hononna. Girang boy standar tataulah honaka. Dang boy standar tai tabay tu hal akamanginang. Basirang kabajuta penga marasing ukuran na. Aung na M, aung na S, aung na XL, aung na L, aung na double XXSL. Arongi. Bala mapikirat ta. Dang boy standar pikirat tau pakyot talaho. Tuga halak. Makanya perlu take and give. Majalo doho mangalehon. Bahasa doko Yesus taka hala parisi udah kamu manguhum-humi na perjolo sahali. Dan adong tabo to secara jelas dan tuntas pribadi sasahalaki. Dang tabo te. Sirakak kamu pe among inung akenok kumajolo. Nong manubuhon anak komuna, nong keduk kamu sia bulan, duk sorang ada lagi ibu to marhata, lembelga, dengan tu siang murohan hidupe. Makanya kadang-kadang anak-anak sering bilang, mama nggak ngerti jiwa aku sih. Manang mungkin akan namar donga saripe, nang mar 10 tahun mar rumah tangga, nggak sudah toh ibu tamu rohani amat temuna, gurang naik hidupe nasi ibu tamu. Nampe nggak perkawinan 50 tahun di sarana, manang 70 tahun. Kira dompet idoi, dompet dibabai kan, 2 do katong na belga. Mau lepas si pangido na teh hepeng, ijo pak, hepeng mi, bereng mandi dangarok kepeng ku beni, walang na 2 do katong nai, ber kamu na dompet mu nai, HP arang do solok-solok na gurang, i solok-solok ti, bairo, mau larong amat, bolarong inat na meninde sama ta say jaloi sudah hepeng na pistar mana-mana bunihon. Dia bola orang kamata inata say menindes hepeng dia matana ipakosong sudah lampistar de manibui lampistar do margabusi baido takko lagi dompet nai bain isol-sol sepatu nai pe bain do baido dah jadi lam itindas semua matamu na sol-sol songoni ikol lamaloi mana-mana budihon bai itu dah alai molo porseado hamu tamu na lam jujur matong imana ai sono dok kainang kuingot do hata na tutuak komakku hepeng ni bawe kunarong do uang laki-laki rosada jadi suatu ngingo yor camu sudah ngorot camu gaji na yor camu dompet na yor camu ade do salawarda katung natong ay mo lepas manuci bereng kita buni udi arang butir koma ada rok berengi ale bol pas 10 ribuan ayah ada peng mau disonin na ale bol pas 100 ribuan ipahohom deh idola bana manuci kan idola dan boyak kamangin ang tabota secara tuntas pribadi ini halak karena apa karena pribadi orang lain itu tidak tahu kita seutuhnya maka idok kondak kaning idok terpuk ton dan boy daun sasahalak songon pribadi mandokon kita tidak bisa menilai sebuah buku dari sampulnya. Boy do halaki berengo songon namur hing bohina. Songon na judes berengon. Alay na susah pak kulingi do bana, bolta pak kulingi mana songon na burju. Dak sarupa bohina do pangalahon ate.
Ang dosoni. Hape nala na birong dia matoddo gabi song nabirengon. Siram mamat tonin na. Ate. Wajar rambu hati rinto. Ang dosoni kamangina. Dang boy, alang do halak. Songon na lemes-lemes, songon na ipalicip, songon na hape jatiag rohana. Ang doy. Jedang boy berengo jol masyap sian uli ni perbedaan na. Ya roh kebuti. Unang muru joham kamanginang da. Uli rupam bau hosam. Maapa kamanginang. Boy da pardo pahat tao songon na uli, songon na gateng, songon na bagak, songon na leles, songon na marmay kapidoy. Karena doson narit TikTok Asoka an India nebutino ni aduh arni boy ipermak tok gabi bagak dang dirina songon akainat ta bolo tu pesta sonina maulina acugari songon uli-uli ni akainat ni HKBP rautu gereja bareng ta damat tanah benat teke alai di bangsa rohana raung songon ni mahalak parisi roh hata baraksi sarrohana, roh hata-hata na sudingges sarrohana, roh hata-hata tidak, dang sesuai. Maka nak kaning bahasa di orai Yesus sita dang manguhumi karena kita tidak pernah mengetahui seluruh kenyataan dan pribadi orang lain seutuhnya. Tang tabote. Napa duahon bahasa di orai Yesus sita unang manguhumi. Alai tapi si humat doh. Saya ada turongan obat tiba. Itu. Alahi tapi panguhum do. Satabi sidang kagwarna si sitong pe belum tentu sitong ake. Sidang kagwarna si jujur pe belum tentu si jujur. Jujur di mana? Alahi suatu orang napa sitok-sitok ke diri. Tengah dong. Tadi wata di Rom. Sudero hita berdosa. Semua kita memiliki kekurangan. Ang dayo to hamu dong amuna asal makata istuluk mata norbo. Lomo-lomo na, dangi dulu dangi dia. Kadang-kadang bikin sakit hati ya. Teralisme. Ay songon di daw, setu buku. Boleh sedada songon di daw. Tak peduli daw, marang naci roh mang dadangin na musik. HP molo di paingoy mana umat citar rohana do pesien na paingoton. Jadi ibasa yorai hita manghumi ala memang si umat do hita. Jalai dok kemusek. Hampir tidak mungkin semua kita mampu menilai orang secara jujur dan objektif. Holat debatado na sitong na tigor jala imano do na cocok lau manghumi hita. Bolo hita tong bapai ngoto boy may menegur kesalahan boy may. Alai doko si Paulus, setiap orang yang menegur dan menasihati haruslah tegurannya dan nasihatnya membangun, bukan menjatuhkan. Paheo do mabangun detong. Dang laos medebuhon tau menyemangati do. Jadi mulai tegur hoak kamanginang inasihati hoak kadong kami di kesalahan na ikut boy arung solusi sak kita to. Dang los gay banghumi. Ate. Dang los bay banghumi di hitai. Molo di HKBP natabu mabigay barita RPP. Bola rong ros nyuri na RPP tung tinggil do hita. Isi manangi. Geleng ni si manangi. Wi dia me. Bolo kepote luar biasa do netizenon. Ate. Boleh hutanami lului doi. Na siamar minggu pe tersar doi. Jadi holang ini pengen ingot dan jabi tadi pati tay pengen ingot. Ang do bahor RPP nak kanengin na. Imang irina. HP sa sitong na, sigano pala na porsea ikoboy do paheheon membangun dan saling menasihati. Karena apa? Karena kita tidak punya standar ukuran kepada setiap orang yang bersalah. Walaupun perang pengadilan di Indonesia, kita berharap pengadilan itu adalah pengadilan yang sesungguh-sungguhnya
dan seadil-adilnya. Bahasa pakai timbangani, bahasa di pengadilan dipakai ukuran timbangani, asa seimbang dong. Halak jauh di najolo orang do cara menghukum orang bersalah. Orang bersalahnya ya, orang bersalahnya tidak pernah ditunjukkan kepada hakim. Dan dia akan dibawa ke dalam ruangan gelap. Asa orang ibereng hakimi isi siuman nih. Jala seadil-adilna doi bae. Jala di situ sasi tongna pinangido tu akka juru adil, ate akka panguhu, akka pengadilan, hakim, jaksa. Ala suara itu hadido hamuna. Bahasa dok pendak suara itu hani. Ise nama nguhubi, ise nama baik suhat, kona suhat mebana. Itu timbangannya. Jadi bolo dang rope sonari, haduar rodei. Banyak cara Tuhan untuk menyadarkan kita akan kesalahan kita di masa lampau. Dan dia memberikan itu juga masa kini dan mungkin untuk masa depan kita. Makanya kena kondisi nak yang kamanginang, molosongoni panghumu, molosongoni suha-suhamu, dapokmu mamusik persuhatani. Nabi nari tau ko, mula mamusik tuho. Ay hata kamanginang, dang boy mula betu pamangan sa tabi. Takya mula ki. Setiap perkataan yang keluar dari mulut kita tidak akan pernah kembali ke kita, dan itu tidak akan pernah kembali. Sarupa doi songon hapas nani habakon, dang boy halak makuti hapas obbe. Arong udah tinggali, sarong udah tinggalon. Tidak cukup hanya minta maaf, tapi lebih daripada minta maaf, kita harus mampu merubah diri kita sendiri. Imana perjulu. Napa dua ho di dokon kaning turpuk taon molotaboto do hasalata, molotaboto do hahurangata, dipanggil do mahita unang lahuman dokoni. Jalan dipanggil manusia kita harus menyadarkan diri. Asa unang silbak di mata nidongan binereng, HP nasa tiang di mata tarang tabereng. Makanya perlu jamu akamanginang. Ate jamu taboto dek kainang ate. Iya. Perlu deh. Sudah kahataton sasitong naik kota rukur do. Ale orang gabe sip. Ale mebiar di mana salah gabe sip terus. Isu kupe sip, salah tongnya teh. Ale unang pajabir hutong. Unang paramocu tong, terukur. Arang doi balik kamu dong kamu na ramos makatai tak boleh bigi halak. Ngasong nino ni. Jadi lam ramos makatai dang bigi halak. Masa bodoh orang. Ale arong halak terukur kalau makatai jong-jong gimana ngasih palak mabigi. Karena setiap kalimatnya berisi yang baik. Karena setiap kalimatnya benar-benar berfungsi dengan baik dan bisa diterapkan dalam hidup kita dengan baik. Habe halak na ramos udah tuh sih. Paho besar rohana paho mbay sinna. Ido. Napa dua nak kain dokton, molo sadar no hita ada kehadiriota, satu-satunya cara untuk mengubahnya ima martangiang. Ido hubungan nak kamangina. Ikko martangiang mahita lahu paubahon ngoluta, paubahon rohata, jalai dokon nak kaning, ay tangyang ido dalat talau pasato dirita. Usa-usota, hatatta, pangiduatta tu debata. Pangido ma, lului ma, tuktuhi ma. Mintalah, carilah, ketoklah. Ido hosaha ngoluatta. Jala memang bahasa dok penak pangido, lului tuktuhi. Ternyata gudang do halak maboto hatan debata, ale hurang martangiang. Banyak orang pintar dan berkali-kali membaca firman Tuhan, tetapi tidak pernah dan belum tentu dia mau berdoa. Makanya mulai najolo arong boleh pakalor LAI Alkitab, arong si petunjuk membaca Alkitab, perjolo martangi yang mahoinda do.
na julu, bolo tabereng do kita keluaran LAI. Banyak orang hanya pengetahuan, knowledge-nya, tetapi hatinya tidak pernah diisi. Makanya mulai di halap Batak, di Partangyangan, seluruh marstuatuan halap Batak Martangyangan teh. Kodok ini pergi mengulun sermon ni nak kami sau. Sa di hari mah halap Batak marsi pasangapan. Tikilau Martangyang do. Boleh suruh Martangyang hamuma no tumuai. Rona tumua hamuma no posoi. Ai regenerasi do hamu inna. Ditiki Martangyang do halak Batak marsi pasangapan. Ale boleh pembagian neng terdepan. Ate. Bolong pembagian neng terdepan. Neng membuat dua, neng membuat tolu. Odok kamangina. Tapi ereng do. Makanya odok ko buti. Jarang duau seliling Jakarta mamereng bolo Partangyangan perjabu Martangyang. Tiki iba di hitaan di daerah bolo Partangyangan dua si Partangyangan sian naro do si perjabu. Laos Partangyangan ini do mengajari perjabu Martangyang. Mungkin dak kay nguluna Martangyang, ali tiki Partangyangan di mana iko Martangyang bawin na. Ate. Nang penga hitiri-hitiri ba na. Ay bisa na bolo halak Martangyang bisana dan tu dewe larohana tu tanyang nai nama butini. Jami tay ba dengi bege jamiton. Kulang tatanyang ini nama pikiran daun ate. Maneng dohonok kunang, maneng dohonok. Ido kan? Homa atong anong amang Martangyang dah. Oh ido amang ina. Mulai merede lima ede di Partangyangan. Dak tu siba konsentrasi mana? Maneng dohonokku. Jami tapi ang satu ngajom dengi bege. Imarik ko na Martangyangon. Hape dok penak kaning pasomal-somal diri melawar Martangyang. Latilah dirimu beribadah. Mulai bain Partangyangan si perjabu Partangyangan di Jakarta dengan dong beramat jalo, oti nana majalo Partangyangan di Jabuna. Ay gudangan ina do si Partangyangan ku bereng. Itu dah. Makanya gajah-gajah ngumurnya kaino nate. Makanya gumudang kaino na bebelu. Itu teh. Itu dah. Aku gajah do Tangyangnya lahon. Bola Tangyang ini nak kaino dang bah. Telu do si patah telu do pat dita Martangyang saya nak kai Tangyang nak kaino. Ade. Ala si Partangyangan do nasida. Kan? Itu dah. Ngainat tai majalo tamu. Inat tai mabay marhuwa si dapur. Inat tai mangarorok geleng na. Pasma Martangyang masih perjawin na. Ramat teh. Baik. Bapak mah. Baik. Bapak mah pitor ramat teh. Itu igolong. Awasan nokko aso topar nokko. Torma inat tai ma Martangyang atto. Amat teh si jongjong. Ngaya songoni hami. Pertanyaan mah kami saya jawab. Martangyang mah idia mata inang ini on. Kari comangin na. Hape pas diskusi mah Roma geleng don siap kamar. Ma minta dulu balsem kata papa. Apa ibagas gimana wudu. Alam biar Martangyang. Itu ada potan dan naroa kan. Hape dok penak kading Tangyangi ho sadoi. Berarti boleh diwangsat Tuhani halak naso Martangyang sasitong neng kamati bana secara rohani. Jala takas duduk kutrupuk tahun songo sahala dan mangido tu naturasna. Sangat jelas. Songo nima lapatan ni balgani huaso ni Tangyangon. Dang bukit jalon anak kon na ulok. Dang bukti jalon ni ba anak kona akan asing ilo bapak anak tidak atau sebaliknya juga demikian. Maka dapat taka-taka situ turun akan yang di pinggir goteton baharu hita asa gabe si Partangyangan nadinggan pendoa yang baik alai tutu unang sondok poni Jakobus opa ayat tulu na Martangyang donyak kamu alai salah Tangyang munai ayo lak tu dirimu na do ipakyamu Tangyang munai unang
Ya harus oni salah padita disuruh namora mamartang yang imana. Biasanya kalau bertanya kita kamanginang kita mama boto song dia tanyang ta Roma paditon pas martang yang mangam mon ate martang yang mangan ai sipata bo ala gurang do halak martang yang mangan serana martang yang pembuka dua sapa ai baen ngamale-male jol mato ate ada kamanginang bicak kuing otoda bicak tajari martang yang jadi belum martang yang idokon martang yang pemuhai pede dotto unai tanya kamu sudah nasoro oh sipata ibu wape tanya pembukaan sudah ditanyakon bejame sih tanyakon si dua penduduk sapaat sirana babir anu roti tanyakon hira sopasan non indah rohana ibagajang-gajang daong boleh dok tanya pembukaan ya hadirnya Tuhan dalam kumpulan ini do mangaleo dame do las niro asa pungu oh daong tanya kami Tuhan dengan nami nasoro damar sait baroman non musa namang ulakko diulakko mo musaki jupang musa tanyang mangan tong ulakko ni bah berdabel-dabel bion asa tabo to rakamanginang suatu gabe pikir pamu gabe hirana hurang hormat tanyang monela pedek tak Roma paditon martanyang memana ya Tuhan berkatilah makanan kami karena Tuan rumah telah memberikannya biarlah makanan ini mengobati jadi penyembuh buat buat sakit perut buat kolesterol, buat darah tinggi, buat ambeien. Kata patan ambeien ni mana tong? Ate. Igwar masudah kasahiton asa malum. Dongi amedinna. Holani do. Sudah akan orang muruk termasuk perjabuan. Ayah harus tanya mu padita. Ayah holang sahib dia tayo. Pedo dah. Molonnya lang do danon, iko merpusi do tua ka mangubati sahid. Aka sahibmu bayro si hurokon. Habis selelengot tok kita ka gudang sera dang menyentuh doa itu natapangan. Kadang-kadang disodok konsep tai. Suatu salah lama do tanyang tai. Memang songon nageli do berengon. Bah, holangi tanyang ni patiton. Aka sembuhkanlah ini melalui makanan sembuhkan. Sudah kasai Pak Jozor. Baik tung dah. Gudang do halak akai nat akamata. Akai nate paingu amatai bolo mangan. Ade. Asal nang iset do amaton nyon. Pah, iguit, pah ingot. Oh lo, iset do kon. Jaga, pah ingot inna. Ade. Teroma mate madokon. Ingot dah, udah pailahon au di jol na torop inna musi emba. Kanang dosone aku kainang alani holong ni rohamu da nyan. Pa nanti sedikit makan ya. HP Roma maton, ibu amba sada slogan yak kena tua mate mangalang. HP langsung mate sini nyani mana? Tangati. Holang ibu dah ni, tak bodoh pakai reno mata. Mulai mamasak tok tu sasang, ibu oh sasang, ibu mesti panggang, mulai ngabuang mulai gue ikan aton. Otik buat, masuk deke, igotil, buat sup lamigotil. Ibu musekon lam di gotil bah dang betong ngamo beronya amat tetong ipe la hodo jula toro pinna hape amat topirang sadar alai jabu holang narubus dia lang hape tanyang ni amat tanak kaning natis panganoni asa sahai doi pabelum tapi reng ma perbedaan yak kamangina nyan nang pe arong martanya sonon alai Tuhan nang pe sodok ngeboto hoi. Allah juga Tuhan perlu mendengar apa yang kita minta dengan baik dan jelas. Supaya kenapa? Supaya Tuhan bisa memberikan yang sesuai dengan ukurannya. Bahkan tapangido. Karena kenapa? Allah parjahati peidokon nakanibo todo mangaleho. Molos orang behalo biota sia parjahati na boy mangaleho na deng getu anak konna. Barang binoto be. Jadi asing do da si lehon asing dong mana utang aja kamanginang utang tetap utang dodah itu dah ale molo silele hodong taring oti be ukuran na itu berbuat yang baik itu baik sedekah perjahati nang pejahati mana dang dengkan ulaun na ale molo tujabu na ibana pitor holong dorohana tu geleng kita bayangkan kita
yang menjadi pengikut Kristus. Hita songon anak koni Kristus. Unang gawe lupa hita lau mangido. Unang gawe lupa hita lau mangalului do manuk tuhi alamat cari kodoi di tonga-tongan yakka parngulu atta. Tapa somal mamartang yang kamangenang. Ya. Ta somal hom mamartang yang dingolutta. Ta somal hom mamangido tu amai. Asa dileo tu hita narikot hobar tu pangido atta. Karena baginya tetap pintu terbuka bagi siapa saja yang datang untuk meminta dan berdoa kepadanya. Dadong nama baik salah. Dangadong nama baik gabe hurang. Alai ibuka do pitu laho mangido marang naise. Jadi sotong rohi tak kamanginang tabereng jolma sehalisa tau martangi marminggu tiba-tiba jupak kita sona tumpek ko amang ro merua ahana masa daw. Ya. Gereja terbuka bagi siapa saja yang mau datang kepada Tuhan. Gereja terbuka bagi siapa saja yang mau datang dalam segala bentuk pengharapannya kepada Tuhan. Alita ingok ma. Molo di hasom alhoko martangiang. Ikko gabi pasu-pasu manang pakate ommo. Di tonga-tonga di ngulung. Amin martangiang baita. Mulate marohanami di ho Tuhan. Dia jari hodo kami mangido mangalului do manuktuhi. Songon halana prosea kami tuho. Tutu siapa mangan nami odo roha tara suman. Siapa mangan nami odo roha tara dingkan. Alai dipaingot hatapami di minggu sadarion, di minggu rogation, molo hupangido kami. Tuho ali Tuhan martetang yang nami, ikon bodo paturonon nami musik labari tangyangi di ngulu nami sekanupari. Tidak berguna bagi kami ketika kami boleh mengatakan kami mengasihi Tuhan, tapi kami membenci banyak orang. Dang marlapatan Tuhan. Jalarang terjalo roham. Alaido silang mi. Maka holongi ho. Dohot maka holongi dengan nami colma. Moliate marohan nami di ho Tuhan dipaingot hatap pami sedarion. Asa gabi pasu-pasu mahami tutu gabi sodang do sirah hami memberikan berkat sukacita di mana kami hadir. Ketika kehadiran kami di dalam banyak perkumpulan, persekutuan, kami boleh mendatangkan sukacita bagi banyak orang. Dan gabi hasusugo hami Tuhan dia kapunguan, dia kaparsauran. Alai gabe dihalomoho mahami. Ayak kahata na sinirado hata na haruar. Siapa mangan nami. Alai jahuba di batama nami. Pasu-pasu mahatamon. Saya jari mahami tortong Tuhan mangido tuho dia katang yang nami. Alai jumulo hami Tuhan marserep ni roha. Asa unang gijang ni roha hami mangido tuho, unak kadiron nami hami Tuhan mangido tuho. Ali sian nasa roha na yes, sian nasa roha na tulus, sian nasa roha na mangilik. Halo boto hami jolma perdu sado hami. Go doha galion nami. Ali ko mampu do hami tangyang namion merubah kehidupan kami, kehidupan lama kami menjadi kepada kehidupan yang baru di dalam Tuhan. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pasu-pasu ma sudia ka ulaun yak kamanami na nami rosni huriam HKBP Rawamangun di berbagai lidi pekerjaan. Pasu-pasu ma kamanami na nami dia ka keluargana, dia ka parenakonna, dia ka pinoparna. Pasu-pasu matutong Tuhan akka Panginoon nasida.
Martanyang dohami Tuhan dia kaya nakon boru ni ruas ni uriam naneng marhasohotan dia ka minggu-minggu neng roon. Ale Tuhan. Patujulo makaulo na siya sa luhut na. Asa boy dengan ulaw ni. Jelas ada keluarga na dengan na baru na siya di hadapanmu. Do di hadapan niya kanator. Apu 5 keluarga namar si taonon. Ala jumulu na toras na sida. Maninggal honak kaya nakon ng pinagparna. Tarapol masude keluarga na tininggal honna. Majalo jalama boto akka rencana ni dibata di tonga-tonga ning uluna. Boy mana sida Tuhan mangalapati sa luhunay. Nang pedibagasan ilu-ilu na sida. Alay Jehovah di batama nami martanya kami. Dia kapemimpin negara nami. Homa tetong Tuhan. Na mangalehon bisuk. Toka presiden nang kajajaran na. Marbisuk laho manguluhon negara namion. Jala pume mana Tuhan. Gabi setidangi hati goran. Di Portibion. Allah boto kami. Nahor tong mamilit iba na marhiti akka masyarakat Indonesia. Di bata Jehovah manay martanya kami dak karwas ni huriam na di basa parsahiton. Inang Rumia burtabunan nyonya pasaribu Borussia Nipar. Manipan si Marmata. Riana Borsi Barani. Jonathan Hutasoit. Samuel Lumban Gaul. Si Tuadu Maria Borsi Hobbing. Natongon dia ke rumah sakit na sida berbaring. Nang dia ke perawatan di bagas nabi pemulihan. Dulu mana sida le Tuhan. Asa dapatan asini roha malumon na sida be. Jalap haporsion na sida ido. Lau panguluhon pahipatson na sida. Pos dorohanami. Totong mangido na sida Tuhan marita tangyang na songo jamitam di bagas manuguton. Ay tangyang ido ho sa hanguluan niya kanaporsea. Jala mangulu do tangyang nami diak kanaporsea. Di bata Jehovah manami pasatay manang huriam hakabi peraw mangun nang gadup pangulaw na. Sa lehom mahademahon dir huriamon. Lehom maringgas ni roha laman poto gadup akarwasmi. Asa sude Tuhan boy gabe sira roh sodang di tonga-tonga niya kanguluna nang diak kaulon na. Mari anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita huhud papungu peliata. Tuhan
Natangyak koma peliata tuadupan debata martangi yang baik. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo hararuan di salut sileo-leo na dinggando na sa ulibasa na maulutus. Kupasathay masyan na nilahon mi tuhami pilen nami tuho. Sa jalom magabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu majalamoti asa para siya kami pilanon patimbulhon harajonmu. Itong atongan ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gurang ni siya leho-lehom mi tuhami. Asalam girgirhay madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo. Pero maharajomu, say saot malamon ni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Te sama dosa nami sama panganasa nami, di dosa ni dongan na merdosa Tuhan. Unak kami tugi tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Ay ho. Mulak mahamu di besar dami, jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohanami. Di ropakot Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaor hompa, damena tutodim.